selamat datang kawan-kawan. Okey, elorukum வணக்கம். வாங்க சமைக்கலாம். Jom masak. Hari ni Ramah nak masak daging kambing ya, kambing Varuval. Okey, இன்னைக்கு வந்து ஆட்டிறைச்சி வறுவல் செய்ய போறோம். Macam kambing ni kita masak kering lah. Okey, Varuval. So kita lihat bahan-bahan yang diperlukan ya, தேவையான பொருட்களை நம்ம பார்த்துருவோம். Okey. Daging kambing ya, tanpa tulang. Saya ambil yang boneless tanpa tulang dalam 400 gram. ஆட்டிறைச்சி ஒரு 400 gram எடுத்திருக்கேன். நல்லா சுத்தம் பண்ணி வச்சுருக்கேன், எலும்பு இல்லாமல். ஓகே, satu sudu besar halia dan bawang putih kisar, inji பூண்டு விழுந்து ஒரு கரண்டி, கொஞ்சம் உப்பு, கொஞ்சம் மஞ்சள், sedikit kunyit, serbuk kunyit dan sedikit garam. Okey, di sini saya ambil sedikit ya, secubit serbuk lada hitam ya. Okey, garam masala 1 sudu kopi, serbuk jintan manis, serbuk jintan putih, serbuk ketumbar, semua ni dalam 1 sudu kopi. Serbuk cili merah ni saya ambil 2 sudu kopi, tak banyak ya, 2 sudu kopi. ஸோ இதை நான் வந்து கொஞ்சோண்டு மெழுகு வந்து கொஞ்சமாக எடுத்துருக்கேன், ரொம்ப எடுக்கலை, கருப்பு மெழுகு தூள். ஸோ இதில் வந்து மிளகாய் தூள் வந்து 2 சின்ன கரண்டி, சிறிய கரண்டி. ஓகே, மல்லித்தூள், பெருஞ்சீரகத்தூள், சிறுஞ்சீரகத்தூள், கரம் மசாலா இதெல்லாம் ஒரு சின்ன கரண்டி. ஓகே, 3 biji bawang kecil, 3 சிறிய வெங்காயம், kicap manis, ஓகே, soy sauce, ஓகே, sweet soy sauce, இது வந்து kicap manis ஒரு கரண்டி 1 sudu. Okey, 2 batang kayu manis dan bunga lawang 2 biji. பட்டைப்பூ வந்து 2 எடுத்திருக்கேன். கொஞ்சம் எலும்பிச்சை சாறு, sedikit pati limau, எண்ணெய் ஒரு 4 கரண்டி, 4 sudu besar minyak masak, 2 tangkai daun kari, கருப்பில் 2. அப்புறம் இதில் வந்து பெருஞ்சீரகம், சிறுஞ்சீரகம் ஒரு சின்ன கரண்டி. Okey, jintan putih dan jintan manis ni 1 sudu kecil ya. Okey, kita tengok cara masak. Okay, kita tekan stir fry ya. So stir fry கட்டிக்குவோம். Okay, சட்டி சுடாச்சு. ஸோ sekarang kita tuangkan minyak, எண்ணெய் ஊற்றிடுவோம். இதுக்கு கொஞ்சம் கூட எண்ணெய் தேவைப்படும். ஸோ லேட்டர் கூட நீங்கள் ஆட் பண்ணிக்கலாம். Kita masukkan jintan putih dan juga jintan manis ya. Perunjirgam, sirinjirgam போட்டுடலாம். பட்டைப்பூ, bunga lawang dan juga kayu manis. Sekarang kita masukkan bawang kecil, bawang merah ya, bawang kecil, kisri வெங்காயம். Sekarang kita masukkan halia dan bawang putih dikisar ya, inji பூண்டு விழுது. Kita masukkan daun kari. Kari போட்டுருவோம்.
kacau. Sekarang kita masukkan daging ya. Iறைச்சி போட்டுருவோம். இறைச்சி. Pastikan tak ada air ya, sos ya. So தண்ணி இல்லாமல் பார்த்துக்குங்க. நல்லா கழுவி 2 வடிகட்டி வச்சுக்கோங்க. ஏன்னா நம்ம ட்ராயாக செய்ய போகிறோம். கொஞ்சமாக தான் தண்ணி ஊற்றுவோம். இப்போ kacau ya. Sekarang saya masukkan garam dan kunyit, upu, mangga tol போட்டுடலாம். Dan kita masukkan semua rempah ya. Spices எல்லாமே போட்டுருவோம். Sekarang kita tuangkan pati limau ya. So இந்த எலுமிச்சை சாறை ஊற்றிடுவோம். Sekarang kita tuangkan sedikit air ya. Sedikit saja. Okey, jangan banyak ya, sedikit saja. Okey, kita kacau, நல்லா கிளறி விட்டுக்குங்க. Okey, sekarang saya nak setkan 5 minit high pressure ya, 5 minit saja. Kita stopkan. Okey, kita stopkan stir fry. Okey, sekarang kita tutup ya. Kita tutup. So, knob dia ni dekat pressure. Kita வந்து pressure பக்கம் வச்சுக்கோங்க. Kita setkan high pressure selama 5 minit saja. Okey, 5 நிமிஷம். Okey, kita tunggu dia masak. 5 நிமிஷம் high pressure வச்சிருக்கேன். Okey, kita punya daging kambing dah masak. So iறைச்சி வெந்துருச்சு, நம்ம ஓப்பன் பண்ணிடுவோம். dah sejuk, kita buka ya. So kita tekan stir fry ya. Stir fry தட்டிக்குவோம். Okay, kita stir fry bagi dia kering ya. Okay, நல்லா dry ஆகிற வரைக்கும் அது கொஞ்ச நேரம் சுண்டுட்டோம். So கொத்தமல்லி ரெடி பண்ணிக்குவோம். Kita sediakan sedikit daun ketumbar ya. Okay, kita sentiasa kacau ya. So dia கிண்டிக்கிட்டே இருக்கணும். நல்லா அது dry ஆகிற வரைக்கும். So bagi dia kering sebab dia ni waruval. Okay, sekarang saya tuang kicap manis sikit ya. So கொஞ்சமா அந்த soy sauce, soy sauce. Kicap. Kalau tak ada kicap manis, boleh letak kicap biasa dan juga sedikit gula ya. So sweet soy sauce இல்லைன்னா நீங்கள் கொஞ்சம் நார்மல் kicap ஊற்றிட்டு கொஞ்சம் சீனி நீங்கள் போட்டுக்கலாம். Kita biasa kacau, கிளறிக்கிட்டே இருங்க அடி பிடிக்காமல். ஸோ Noxxa குக்கரில் வந்து அடி பிடிக்காது. இறைச்சியும் கொஞ்ச நேரத்தில் நீங்கள் ரெடி பண்ணிடலாம்.
Kalau daging kambing tu lebih sikit, kita setkan high pressure lebih sikit dalam 15 minit macam tu. ஸோ இறைச்சி கூட இருந்துச்சுன்னா நீங்கள் ஒரு 15 நிமிஷம் வச்சுக்கலாம், அப்போ நல்லா சுண்டிடும். ஸோ நம்மள ஆட்டு எடுத்து ரெடி ஆகிடுச்சு, நல்லா ட்ரை ஆகிடுச்சு. கரைங்க. ஸோ kita stopkan stir fry ni. Sudah kering. Sudah tutup ya stir fry. Stopkan. Okay. அடுப்பு அடிச்சிடுவோம். ஸோ இப்போ நம்மளோட ஆட்டு எடுத்து ரெடி ஆகிடுச்சு, க்ளோஸ் பண்ணிடுவோம். sekarang kita masukkan sedikit daun ketumbar ya. So kottamalle கொஞ்சம் தூவி விட்டுக்குவோம். kita masukkan daun ketumbar ya. So kottamalle கொஞ்சம் தூவி விட்டு கிண்டி எடுத்துக்குவோம். Okay, நம்மளோட சுவையான ஆட்டிறைச்சி வறுவல் ரெடி ஆயிடுச்சு. Kita punya kambing masak waruval sudah siap. Okay, memang sedap ya, simple, mudah dan senang dengan Noxxa Cooker ni. Memang cepat. So இதில் வந்து நம்ம Noxxa Cooker வந்து கொஞ்ச நேரத்தில் நம்ம ரெடி பண்ணிடலாம். ஒரு நிமிஷத்தில் நம்ம நினைச்சாலே இது ரெடி பண்ணிடலாம். ஸோ செய்யும் முறையும் ரொம்ப சுலபமாக இருந்துச்சு. ஸோ sangat mudah ya. So silalah cuba. Kita jumpa lagi dengan masakan yang lain. Okay, அடுத்த நிகழ்ச்சியில் உங்களை நான் சந்திக்கிறேன். நன்றி, வணக்கம், பாய்.